The chuirde Dír choirm garró McManus an fís beag seo dhéanamh cuine las agus cúpla pádracha rá ar hon na Mairtírigh Ár Mór an nGaedheal. Agus bhí mé smaoinemh céir is Mairtír ann ach duine bhfuil an credible agus an clí aige leis féin le buail le chlán lena muintir lena dír lena credible lena dhé go bhfuil sé sásta a gcuimhneacháin a géile nó a híine. Agus dar nóí a measc na nGaedheal de bhí go leor scéaltaí mar sin thar na mbliana Gaeilge dul isteach a cathanna a cogaí ag tréad a gcóir náfs blachas a gcóir éileamh ó nGaedheal agus naidine. Ach bhfuil píosa beag ceoil haintíomh cumáid agus dar nóí trí lá ribh bhór maithir hain antán Mairtírigh Ár Mór an nGaedheal níor géil sé a héal ach cha sé a héal ar son an Gaeilge a chur chun cían agus do bhainne sé trí bunscoil na Gaelach agus chuir sé tús le an pléasca na Gaelscoil na glúis na Gaelscoil mar hímpel na Éireann. Agus trí lá ribh bhór sé bás sa gcórá déarnach a bhí agam leis na grama sé má leabh a rith sos sa gcórá agus ag breiniúram go dtíreach dúirt sé ba Shaol Íontach É. So peigaró is a gegró sí ar tí básáil dullar sí na fíorine ní raibh aon aglaige faoin bás bhíosca go raibh obair mhaith déanta aige ar son an Gaeilge agus bhí an credit láidir aige bhíosca go mbeidh sé aontaithe le mháthir agus na buaille eile darclán a ríist. So in Oxpot bhile mé a cheint a gcóir chuile duine a bhór bás go háir na Mairtírigh Mór Ár Gaeilge. Chuir mé an teil céile ar an píosa ceoil nar a chum é ba Shaol Íontach É. Reminder.
Mairtírigh Ár Mór na Gael, sláinte ba.